Penso que é interesante ter todos É bo sabelo e telo en conta. Sugerencias en conta. Sí, porque se xa ten unha idea de que pode a mellor darse ese caso, pois xa lle choi adiantado. Vou a cerrarlle un segundiño.